kena munyi manis. Ngaku tresna. Stop ganjel ke toko meli kunyit. Stop magamel roko malu nyit. Pedalem penabuh, bin makecog menék, bin macebur tuun. Uling tuni. Lé tukang kendang ulesné répot saja. Ngaé surat ya gaé. Aduh. Sorry, Rat. Sorry, Rat. Aduh. Tepuk tangan dumun nggih untuk semeton titiang iriki sareng sami ring Bantiran nggih. Aduh, luar biasa karya agung ngenteg linggih. Napi wastan mupuk pedagingan. Ah, pokoknya gitulah. Aduh. Aduh, titiang yadiastun titiang nadak niki to. Nadak tiang telepon. Kén seksi kesenian yang luar biasa. Ané tecenik lamun aqua. I Jero Riko. Tapi luar biasa nggih. Tepuk tangan dumun untuk Jero Riko niki. Wih, seksi kesenian yang luar biasa. Wih, mengkoordinir semeton to tumbén jani tiang manggih girang naé ngaturang ayah. Yén di jumah tiang pakeliut nyoring ayah, au, juari kata deki. Méh Ratu, bondrés ada nyanga banjar. Tapi luar biasa niki ampun. Rereh di genah tiosan ten wénten nggih yakti nih itu. Cuma niki ampun. Jaja ucur, jaja begina. Nggih. Jaja tagel, jaja laklak. Lacur tiang dadi pregina, tiang ngigel sing maan tatakan niki. Nggih. Aget, aget nang gumi. Yén ujan makisid tiang ngigel. Buung tiang di Bantiran ngigel pindah titiang ke Malaysia, ke Singapura. Uning kija ke Kuala Lumpur. Aduh, tapi yang penting semangat nggih. Prasida labda karya, manggih kerahayuan kerahajengan sareng sami. Taler titiang sedereng lantur, lugrayang dumun titiang aturang panganjali, dumadak dumadik sareng sami mangguh kerahayuan. Om Swastiastu. Kal loyo. Karuan ajak liun né. Semangat nggih. Titiang nunas malih pisan. Sira kayun nyawis Om Swastiastun titiang dengan penuh semangat, tunas icang titiang ring Ida Betara sesuunan sané katuran wali, pang ipun sugih. Artiné ané bani sing masaut lacur. Nggih. Oh, ampun nang ajum-ajum, gitu. Nggih, mangkin wawanin malih pisan. Om Swastiastu. Yes. Ternyata gampang nguluk-nguluk nak di Bantiran. Mara aku ang sugih, nyak guuk-guuk laluh. Majujuk ditu di jalan ada nak liwat Om Swastiastu, liwat keluar Om Swastiastu, sugih dija tekané. Nggih. Doa harus dibarengi dengan kerja keras, wau prasida sugih koné. Titiang déréng soalnya sugih, tapi kemungkinan nika akan lebih pasti daripada iraga hanya berdoa manten mayadnya, manten tan makarya-karya, dija tekan sugih. Taler asapunika, makarya kémanten ten éling mayadnya, ten éling sembahyang, taler ten mesari hasil jerih payah Ida Dané sareng sami, ngiring pang seimbang, nggih. Oh, lé setuju tepuk tangan. Wayah ortan ilu. Pang ten uruh ring rupa, ten uruh ring aran, titiang perkenalkan diri dumun. Inggih titiang, titiang nyama saking Kelod. Nggih, titiang saking Pancoran niki, mondok ring Gubuk titiang ngéten. Tiang perkenalkan diri, mungguing adan titiang. Sebenarnya kadang lek orang. Soalnya seksi, Bu, adan tiang, Bu. Nggih, adan tiang Iluh. Biasa nggih. Adan titiang Luh Kenyir. Bu, adi Ibu bungker, Bu. Ané cenik lén orang-orang, apané kenyir? Aduh, nika nggih, ampura tiang, ampura. Ampunang ya Ibu, Bapak, Ida Dané semeton sami, tiang kadang-kadang kedék tiang kén adan tiang. Adi koné adan Luh Kenyir gitu. Tapi nika nak wénten sejarah, ngudiang adan titiang Luh Kenyir pateh sakadi driki, ngudiang gumi désa niki madan Bantiran. Berawal dari kata petirtan, amen ten iwang. Kemudian berjalan waktu disingkat, disingkat menjadilah Bantiran. Pateh sudah adan titiang, ngudiang adan tiang Luh Kenyir, tiang matakon ya kak tiang. "Eh, kak, kak, ngujang cang adan Luh Kenyir, kak?" "Eh, nak ada sejarahné," gitu. Sejarahné nggih, kak tiang madan Ni Wayan Kuat. Bu, ada Bu yang kedék tuh melang, Bu. Nyeh tiang Ibu kedék ngelkel betén crit, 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 crit. Oh, kak tiang madan Wayan Kuat. Begitu ngelah panak besik bapak tiang kan madan I Gedé Lantang. Adi makuwuk. Eh, tiang nak mau matakon ya pekak. Kak tiang kan nginang pawah. Begitu. Takon tiang, "Kak, adi jorok aja, Kak. Orang unu nak kedéng orang adan kéto, Kak." Begitu masaut kak tiang, "Eh, apa tawang lo? Pekak madan Ni Wayan Kuat, nak pang kuat, panikah nyalanin idup ané rumit né," gitu ya. Begitu, "Wah, bapak yang adi madan Gedé Lantang." "Oh, pang gedé bayuné, pang lantang tuwuhné," gitu. Oké, tuh. Men tiang adi Luh Kenyir, kenyir tuh artinya semangat. Yan di jumah titiang wénten nak bajang lewat, cak, cak, cik, cik, cak, cak, cik, matakon Ni Dadong. "Eh, Luh, kija tuh Luh Kenyir saja." Artinya semangat, makan tiang semangat, biar tiang nadak ibi. Aduh, nu pules tiang telepon ya jero riko. Semangat sambilang ngrereh jodoh. Nggih, umur titiang wau 21 tahun. Ya, di lewat bedé, lewat telu kan, Bu. Lewat 30 maksudnya. Tapi tiang ngrereh jodoh ten mawa ampura. Yén truna-truna ABG ten nyak tiang. Aduh, Nak SMA jang tunangan, nak kuliah, duh sorry, bekel seket tali. Mau SMS pulsa telah, mau WA kuota telah, paling aget nginbox. "Hey beb, kita jalan yuk." Sampai kita jak melali paling aget yén dini. Menék peken Pupuan. Layah basang beliang jagung matunu. Ih, sorry. Ten tiang nyak, yén ané ampun marabi ampura. Ten masih tiang nyak. Nggih. Yén nak nemen nak ngelas omah madan napi? Oh, pelakor. Ibu, eh. Pelakor sarjana yén pidan mamitra. Tiang ten nyak napi mawinan ten maca sastra niki. Lontar kéné munyin lontar. Ayua madua para gamya gumana kojarnia yan mamurub papa neraka jagi kapangguh. Kéto munyin sastra. Adi bengong, saya udah ngerti nih. Artinya kéné pang onyo ngerti nih. Pang anak muda sami pang kosong ngerti. Janganlah kamu selingkuh karena selingkuh itu adalah perbuatan yang nista. Kalau kamu melakukan itu, hidupmu akan sengsara. Oh, né setuju tepuk tangan. Makanya yén dados tunas titiang ring ida dané, semeton titiang, gusten titiang, suryan titiang sareng sami sampunang ngalih gaé mamitra. Makanya titiang Luh Kenyir ten nyak mamitra. Diak nak liu. Diak nak liu mamitra gebug ke bungut. Ten dadi, ten dadi ya, sampunang, itu yén titiang nak milih ngrereh. Yén titiang ngrereh, umur cukup, seleg magaé. Yang pas, paling penting orisinil atau sendiri. Ha. Yén titiang riki ring Bantiran, nggih. Dumun nak boleh ja, nggih, ukur angon matua ada mai nang. Oh, i bapa ada mai. I bapa Narca. Tapi buang, mara tolih panakné Déwa Ratu. Potongné cara Vespa. Basang gedé, jet gedé. Wih. Buang. Oh, kita buang, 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 lah mamantu jak yang kaketang pun Narca. Nah, Luh, ujang men sing majodoh kéto. Mbok kéto ngalih, mana truna. Tapi tawah, pegawai bank, tapi magaé di PLN gitu. Ngelah bank padahal sing pegawai bank gitu. Ngelah bank, tapi magaé di PLN gitu. Adan Beli Nyoman Diamond. Diamond. Tapi jejeh ati ngelah omah magaé di PLN berpikir keras. Yén yang somah kena setrum janda cang. Biar ngedas ngalih ada memang bos pengusaha gitu. Beli Nyoman ada mai. Pengusaha. Beli Nyoman, Beli Nyoman Budi. Bos manggis orang itu. Aduh. Sing engkén pang sing liu nak. Jel yang man yang nak liu jak tiang niki. Iluh, tapi ngisi HP gén nih. Tuh, jelema ngoyong di Buleleng. Ngisi HP gén gaya sekala merek HP tumbas. Pidan Ericsson, Nokia meli beketo gonenet pesu merek Usus meli masih. Hah? Apa? Oh, Asus, kadang nak Usus. Oh, beketo tes kan mau meli. Biyen pesu merek ada terbaru tuh, merek apa? Meli masih? Apa? Di Banteran aja. Di Bali kan? Yé, di Bali apa yang di Jawa maro Oppo. Oh, yang sing telepon nak sing nengok yo. Nomor bang lah. XL 0817891011. Maaf, telepon yang Anda tuju belum terpasang. Silakan hubungi setahun lagi. Wih. Aduh, né bo hebat gumi Banteran, eh. Telepon konen mapasang nyak masaut poloné. Ah, simpati, simpati. 081234478910. Celekedu. Oh, yes. Masuk. Celekedu. Apa dulu? Masuk, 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 masuk. Halo, Mbak, selamat malam. Oh, halo, selamat malam. Ya, di situ siapa? Oh, di sini saya, Mbak. Di situ siapa ya? Oh, di sini saya, di situ kamu. Eh, Mbak, Mbak. Yang benar itu loh, Mbak. Di sini saya, di situ baru kamu. Ya, di situ kamu, di sini saya. Adi kéto kan adéné. Oh ya, maaf, Mbak. Di sini saya Luh Kenjir, Mbak. Oh, Luh Kenjir. Heeh. Oh, ini karyawan penginapan. Aduh, mudah-mudahan di sekitar Pupuan peteng pang ada ajak nginep. Halo, Mbak. Ada yang saya bisa bantu? Ini di sekitar Pupuan begitu ya? Iya. Oh, kalau gitu saya mau pesen kamar, Mbak, ya. Oh, mau cari penginapan? Iya. Butuhmu berapa? Aduh, nén malu. Beli diamond kudu butuh, eh. Aduh, Mbak, Mbak, sorry, Mbak. Eh, Mbak, Mbak. Eh, kalau ngomong dulu yang bener, Mbak, biar asosiasi orang itu nggak salah. Ngomong itu loh, Mbak, isi mem, isi mem. Oh, kalau ngomong kasih mem? Iya. Dia butuh naké mem sing kembang lah dia nih. Aduh, maksudnya isi awalan mem, membutuhkan. Oh, kasih awalan gitu, nah. Heeh. Oh, ya, kamu membutuhkan kamar berapa? Satu aja lah, Mbak. Oh, satu kamar? Heeh. Maunya yang pakai kasur apa tanpa kasur? Adi tawah penginapan di Pupuan misi sing misi kasur. Eh, Mbak, saya kan tuh nginep, kan mau tidur enak yang pakai kasur lah. Oh, kalau yang pakai kasur, 1 juta satu malam. Adi mahal san. Nén malu. Ija ketua panitia. Man honor 1 jutanya nih. Aduh, Mbak, kemahalan, Mbak. Yang murah aja lah. Oh, yang murah? Heeh. Oh, 5.000 mejujuk. Adi misi mejujuk. Kalau gitu mending saya cari yang gratis aja lah. Oh, yang gratis? Heeh. Oh, ada nih di Tebén. Di mana? Di Merajapati. Eh, kadén cang bangké. Eh, bungut cicing nih data-data rambang. Cang kal pesu jani liu nak mabalih, Rai. Aduh, Déwa Ratu, nak mabalih. Wih, liu saja ajak dadua. Maksudnya kéngkén jak liu, nguda dadua gitu. Luh kén muani kén. Luh muani. Oh, telu lantas. Dija ya? Praginané bén besik. Kéngkén dé, Rai? Bencong. Bani-bani ngorang bencong nih. Ah. Mai pokang bani nih. Mana dia, Hong? Bedén makelepotan bungut itu. Ada kelepotan bungut. Ngoyong cang pesu. Pesu. Adéng-adéng dé, Rai. Oh, adéng-adéng. Kolongan cang sakit. Adi sakit? Tebusan man jaja kayang katik nih bakat amah. Amah ro bisa. Jegég lemong. Amah golerang. Adé Rai. Iya. Jangan tonton saya. Wéh, mulih nah, adi jangan tonton saya. Binatang film pesu dawangi. Eh, bintang film, jangan orang binatang film. Siap. Gerak. Aduh, maring. Nih, tubuh manusia céngcéngan, jejeh cang pesu. Adéng-adéng, sangkal adéng-adéng. Nyeririt pesu. Hah? Ada nyeririt. 500 ke dokter 700. Man bati. Apa man bati adéng-adéng? Adéng-adéng, adéng-adéng. Bati cang ngejer. Ngejer. Melang, melang, kamen. Buang angin deh. Oh. Adéng-adéng nih. Oh. Eh. Nah, kéngkén. Sing nawang lak. Ngujang gitu. Dija ngayahné? Di Bantiran. Di Bantiran ngayah uling gumin Bléléng léklék mai ngaba jalér berak. Nyai ngaba? Nyai. Cang nak nyaluk. Maksudné? Yén nak ngaba nyuwun éngkén. Pét bangka. Eh, eh, ngemah kemik, ngemah kemik. Apa tolah-tolih? Luas ke batur meli begina. Ah. Penebel ngalih laklak. Artiné? Raja dadi pragina mara ngigel sing misi tatak. Sekan gongé agat. Agat. Leba beduur, misi keramik, misi karpet. Sing éngkén. Sing éngkén. Apa ngayah? Bedawang, pragina lén gitu léklék dini masang langsir. Cang berpikir, busan. Éngkén. Mara cang ngigel, bedawang, pragina lamun-lamun joan. Léklék masang langsir, nek maksud. Takut cang ngigel nganggon langsir. Adi takut? Oleh nak apa ngono teli plastik. Ngomong, ngomong, diajeng Ida Betara di pura ngayah melang ngomong. Maksudnya? Apa kau orang san? Teli plastik. Sing dadi orang. Kadén kéto. Tuh, ibi cang ngigel ke Nusa Penida, kéngkén? Kéngkén? Mara tua uling jukungé. Apa orahang? Kataranga kén bapak-bapak ngarit. Kéngkén, no? Ibu-ibu sampunang mrika mamargi. Oh. Niki wénten sepin tiang ngeleb sing mateli. Adi bisa? Oh, niki teliné ngingsut di pagoané. Oh, sampai tiang ngeleb sing matali, tali ngingsut di pagoané. Tuh, pada dia bisa orang tali. Tuh, ngoyong, dajané ngoyong. Cén kaja. Cang nak paling. Nyai, ia kadén paling bajak ngigel di Bantiran, lék-lék cang kepajahan, bukan? Nyai lah. Betawang dini Bantiran. Nyai, ada dauh pajahan, dauh pajahan, bungut cicing. Ada lengahnya, ada lengahnya. Nyai. Cang apa, Nyai? Cang ngomong uli di Tabanan. Dija Bantirané lo, di Pupuan belok kiri, Nyai uling di Buleleng, lék-lék sepunot tulisan gedé, Anda memasuki desa Bani, sing bani. Anda memasuki desa Bantiran, tuh lék-lék léwatin Pupuané. Nyai ngorin di pajahan. Biasa ngi mau peda kéto nah. Betawang dini ada tulisan Pura Puseh, cang sing bani. Adi sing bani? Mara kana matakon sing ada jelema nyangga tugel. Adi sing ada jelema tugel kéngkén maksudnya? Makejang mukudan. Nih. Tuh pemadan malu berjalan, lalu bertanya lawang. Lurus mengancang, kakurangnya. Nah, nah. Stop, stop, stop. Kok tawang nak nyeruyung ben gamelan. Kéngkén, kéngkén iki Déwa Ratu? Dérai. Tiang, tiang. Jelék-jelék bayun cang. Aduh, pasti terus menggadang tensi rendah, oh. Cang nak gelem. Vertigo, vertigo. Hah? Vertigo. Apa madan pergo? Adi pergo, vertigo, uyang-uyangan tiba-tiba. Tensi rendah? Normal. Oh, aman kéto ngelah penyakit gula, kéto ngelah gula. Ah? Ngelah penyakit gula. Ngelah 2 kilo. Adi 2 kilo. Gula takonang, Nyai. Maksudnya diabetes, kencing manis. Jangan sakit keras-keras. Adi uyang-uyangan. Ngidih tulung deh. Ngidih tulung napi? Sing manah sing otak. Sing nawang lek. Seduk. Waduh. Nyai masih barang bangka, Nyi. Enggak. Jam 5 pang beken di Bantiran, pang mulai jam 6. Pada ke dini sing ada jelema yang besi. Bocah lah kéto raina. Ada tetelu, tetelu tepuk. Apa? Jero mangku besik, dagang besik, kuluk besik. Tak marah ya nak mau pamit. Nyi orang selid-selid. Menak kéto. Iya, nak selid-selid, nak mau balik, nak ngigal, nak mau konceng gitu tadi. Mau gelar nih. Paling dia metakon, beduran, metakon. Engkén? Warung. Oh. Bu, Bu, dija nika desa Pura Puseh? Mesaut, aku ora ngerti. Adi aku ora ngerti. Dong cicing, nak Jawa. Tolih lah semua nak ikan metakon. Itu metakon di sisin gang itu nih. Oh. Ibu-ibu nyuun banten nak kal ke pura itu nih. Oh. Ningal panak takonin, Bu, Bu, ampura dija nika Pura Puseh? Oh, begitu yang kana. Ditu, ditu, ditu. Adi, adi kéto. Ujiang, ujuang nyuun banten ningal panak. Ditu kéto ulung banten ah. Oh? Ditu kéto panakné magelembung. Oh? Ditu, ditu. Nya. Nya. Celak tuh sing ada nyén angin dan mageriung. Ah. Ngiring-ngiring ke jeroan kéto takut, cang. Adi takut? Bangun betarané, cang, mulai, cang. Adi jelema betara bangun. Hilang wajah di dia, hilang pergi mana ke, cang, ulah nyemak. Tangar, san. Begitu mari dedané rauh. Ah. Mapayas gelis-gelis niki nak bondrés liu, jogéd liu. Ah, begitu. Seret-seret mapayas. Ah, ah. Ya man tiang mapupur kekeh liman cang dérai. Aduh. Aduh, pasti ngelah asam urat nih. Hah? Asam urat. Sing. Kolesterol. Aing. Oh, kira-kira tuh kolesterol, asam urat, rematik, rematik. Misi gitu matik-matikan gitu, matik motor malah matik tuh. Terus kayaknya tadi kekeh. Ah? Tadi kekeh. Kopi ini terlambat, Mas. Ih, cuma ngelelek-lekan dong kan. Ini malah ke dini buat anjing nih. Enggak. Ibu, wédang napi téh? Oh? Dan tiang jelema gitu. Adi kéto pesawat téh. Cang orang téh apa kopi? mara teka kopi. Ndas cang bo nyeng, nyeng, nyeng. Wih, yang ngaba kopi tepuk ni. Jitné amun kempul gitu. Pejalané lemu. Kéngkén pejalané? Pejalan aké ramang. Kalau cang jejeh. Adi jejeh? Asal nolih jit gedé takut. Adi takut? Eh, yén to ngentut kéngkén? Emang lén entut naik? Iya, ratu jit gedé nak lén entut kadén nyiprut. Oh, kéngkén entutné? Bob, bob, bob. Bob, bobné kan? Hah? Bob, bob. Misi tanggu. Tangguné? Bob, bob, sret, pet. Apa makelepet? Tali celana pegat. Nén malu, nén malu. Kan orang jit gedé sana. Oh. Ada moné jitné? Ah, lebih gedé. To cenik to. Ah. Yén ibu ento ngentut sing bob, bob. Apa? Ya maan kopi. Bén ibu PKK bén ané berat. Oh, kéngkén, ah. Ngaba jaja. Ngaba jaja. Sandal jinjit. Bakamen kuning. Baju putih. Aduh, pejalané seriat-seriut kéké cara layangan kuangan angin. Kena ké ban orang. Kau kéné timpal. Oh, kau éné. Lo, lo, kopiné jangan nak jaja gitu. Buung cang ngidih kopi. Adi buung? To kopi jangan jaja sing dadi banyu. Eh, Bang, ih, kopi, kopi. Maksudné timpalin jaja sing celebang di kopi jajané, oh. Begitu. Semelengah nih. Begitu, bencap. Hah? Pergi né Buleleng to malu. Salib pakai joget. Begitu? Win ngoyong. Nah, suruh joget, pesu. Bé nyaluk geluman. Lawak nyalin. Pules payu dah. Eh, apa keranané kéto tawang? Tawang. Mai bocah terlambat. Adi? Udah masuk angin. Gak motor cang nang jumah. Motor Varia. Vario. Bali, Bali A, dah Jawa O. Oh, berarti yang di Bali A, A. Di Jawa O. O. Yang Arjuna? Arjuna. Sugriwa? Sugriwa. Nyonya? Nyonyo. Ah! Nyai bedawang timpal gegean. Ngebut cang ngaba motor. Ah, ngebut. Aduh, liwat mai. Menék uling Seririt ngalih bubunan. Papat nyalip truk ngaba bias mai kal ke jedan itu. Kuda pelaibané? 100. Kuda nyalip truk? Papat. Wih, masa bani melaiban motor 100? Bani. Truk papat. Papat. Masa bani nyalip truk papat, yén tiang sing bani moné Medan kéweh. Busung biu. Wih, masa bani, yén tiang sing bani seken bani to. Bani nak truk ngoyong. Ngeliwatin kan adan ya? Ah. Ngeliwatin ya. Ya kan di malun peken Busung biu. Heeh. Naas. Adi naas? Ada cicing nyebrang sing masang liting bakat tomplok. Eh, cicing apa masang réting? Sing orang uli belakang seret, buak, plang, plang. Ulung poloné. Cicingé ulung? Encang. Bocah nang si poloné. Kalau baru ulung tuun lakuné dari. Kija lakuné? Tuun. Nah, ulung sih tuun. Oh ya, menék kayak sama keber. Seret, gabuak, beruak, aduh, metapur. Aduh, ada keselio, keselio. Ah. Keselio. Sing. Ah, ah, beret, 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 beret. Sebuh, sebuh. Sing ada. Oh, sing ada. Mana bali itu? Aduh. Tolih ibu, tolih ibu itu. Nyai, intel celana. Bu, dia ketejut nak pemetegul muncuk ni. Muncuk apa metegul? Muncuk apa ni? Muncuk apa tegul yang muncuk ni tu tegul besek mencas yang kembung. Bangun ada yang ada yang Eh, sing ada nak nulungin. Sing ada nulungin. Mi Déwa Ratu. Motor jangan bah. Bah. Nu memunyi cek, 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 cek. Oh, begitu. Oh. Ternyata cicing putih nomplok. Oh, nu cicing itu. Gedeg bahasanya jalan. Kéngkén cicing putih di, Menjalan ngelok ke kaji gitu. Oh, nén kéngkén cicing. Ini. Oh, kéné cicingé. Udah cang orang cicing. Cang ngutang. Oh, makanya. Jajal, cang. Oh, cicing jajal. Bahasa pedih. Oh, kéngkén, Man. Eh, ibu cicing kuluk gitu, cang. Eh, cicing nak muluk kuluk, ya. Ini orang méong. Kéngkén kena céné suruh nomplok cang léklék cim lain. Nyak ci tanggung jawab apa sih gitu, cang. Oh, kéngkén, yo. Masaut saya bilang sama lain. Apa orang? Eh, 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 eh. Tapi sing nyalang, cang. Oh. Tak emosi basang pedih. Basang pedih. Cang nak maan soal masih gitu. Masalah nih. Ipuan. Kéngkén. Mayegan nasi. Oh, jak somah. Hai. Man. Ajak toké. Barang bangké toké lawan mayegan masalahnya kéngkén. Eh, kan nginep tuh 2 hari, 3 hari cang di Buleleng tuh ngigal tuh kan nginep. Teka jumah lén mata kiap basang seduk mara muka pintu kamar tain toké. Tain toké. Mara ukuna nyakan nyemak meja kom di samping meja kom tain toké. Maklum naké toké kadang la WC aja kena meju. Sing kéto masalahné. Man. Digantiné cang ngoyong jumah, ia sing bani pesu. Sing bani pesu. Mamunyi sing bani. Pedih basang cang di jotoké. Ternyata durin lemari mengkeb. Oh, adi alingé durin lemari. Oh, aliang cang tiing. Ancuk kedang cang. Makeledan yo. Mara kedeng cang tiing nengok kijap, kijap. Pedih basang cang ping ancuk. Makeledan yo. Mara kedeng cang tiing kijap, kijap. Wih, panas basang cang. Ujangi. Kejajal nas né. Ilmu buduh tuh. Ah, nyai masih cicing ya, nyai basang nak pedih. Eh, bukan kakeknya nas né. Eh, iba toké, kéngkén keneh iba digantin, waké ada jumah, da ja iba kal bani pesu meju, mapeta iba sing bani, mara umah waké suung, milihan iba meju. Yan saja iba toké prawira, né luh kenyir lawan. Aduh, batang lawan toké nganti makupuk. Basang panas. Kedeng basang cang kéngkén iba dadi toké, bani iba nglawan cang apa sing gak ketong? Masaut. Masaut toké. Kéngkén. Oke, oke, oke. Eh, no, no. Adi no. Di Tabanan, Denpasar, Gianyar, Badung, patuh munyin toké. Oke, oke. Jumah cangé di Buleleng, lén. Eh, lén. Toké lén munyiné kadangnya oke. Kéngkén munyiné. Toké jam 12 mara mamunyi. Wih, kali waktu. Medem di lambangé. Uis. Gedé. Aduh, gedé. Toké muani. Eh, toké muani. Bada nak ada bajang jegég, mara mamunyi. Oh, ngalih, ngalih, ngalih galah yo. Oh. Oh, kéngkén. Bada nak ada jegég, perjani pesu nengok. Hah? Lén munyiné. Kéngkén munyiné. Gég, gég, gég. Kéngkén munyiné. Gég, gég. Bangpok. Ah. Toké muani. Oh, muani. Modo né di Merajan, lén. Di tengah songkulkulé medem. Oh. Toké cenik kalau munyiné bergema. Oh, bergema karena di tengah kulkulé. Oh, tengah songé. Oh. Lén munyiné. Lén munyiné. Nyededek, nyededek. Nyededek, nyededek. Katok kaké. Ah. Toké, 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 bungut cicing né. Oh, toké, toké, toké. Oh. Jemak cang motor cang. Wih, nyidang né motor. Nyidang, mejujuk. Oh. Gas, greng, yes, payu ngigel kebandiran. Oh, itu motor. Menék cang seret, ya maan majalan 3 meter ngégol motor cang. Adi ngégol? Pada tolih ban belakang pecah. Apa sadana? Ada bung, beken ngigel jani kéto. Mé, ada bengkel. Nandaan cang motor ulih busung. Mé, di, kan jalan, pecah. Nandaan. Nandaan. Uli dija nandaan? Uli samping. Aduh, uli samping. Mé, matakon kéngkén. Kan pecah bané. Pecah. Nandaan nyai motor. Nandaan cang motor. Coba uli dija nyai nandaan motor. Uli samping. Adi bisa uli samping. Wéh, lo, nandaan uli samping, ling doli nyorok ada nian. Uli malu ngeredek ada. Ngipit bangko. Mungkin nyai matakon nyai. Maksudnya uli désa dija ke dija? Busan misi désa. Menjadi sing. Jang-jang motor cang usum biu. Oh, kéto? Tipak, tipak ngaliang motor mai. Hah? Apa ada jangkot kéto? Oh, ada. Ada ojek, ané baju gadang ojek selain tuh. Online selain. Pak, Pak, ada ojek yang ke Bantiran, Pak. Oh. Ijo ngigel kéto pajahan. Mana ibu bungut nyai kéto? Apa kéto, kan, Ras? Mana kuda sawané, Pak, 100 sendiri kéto. Piye, piye ngomong? Tukang ojek uling Nusa Penida, cang sing nawang langsung menék seret, megandeng. Hah? Pun itu. Oh. Puan. Puan, pun. Bayah cang 50, melik mata tukang pejit itu né. Sing kuda bayah? 50. Perjanjianné kuda? 100. Yén suba 100 perjanjianné, 100 lah bayah, 50 bayah. Tuh akan mara nelik yén cang dadi tukang ojek, bo. Né nas makan. Kuda bayah? 100. Eh, cicing yantuk, Nyai. Adi cicing yantuk. Tuh wajah dadua negakin sing pada metenga mayah. Eh, lengeh. Kuda lengeh. Tukang ojek nak kerja apa? Kuda cang matakon. Takon apa? Kuda sawan ojek ke di Bantiran, Pak, 100 tali koné. Oh. Biin cang matakon, jadi diin, Pak, masaut nggih. Coba ngorangé lek-lek ia milu negakin tadi. Anu pang, anu pang. Kija apa nak tukang ojek yang nyewa motoré dogén, harus. Bin lagi ngorangé jadi diin, Pak, sing jak dadua jak cang sing kéto lagi. Nyewa ojek 50 bepocol. Adi pocol? Bedik aké mantegakan. Adi ya? Wis karuan basang tukang ojek mun karung. Eh, aduh, gedé basangé. Gedé. Ada lamun basangé Wayané. Ada mun tuh. I Wayan Anto tuh dong. Ada. Kalau nak basangné gedé cara Vespa cara nyi. Oh. Awak gedé, jit gedé, ada jelékné. Apa? Knalpotné cenik. Motor. Begitu? Ya suwun mapayah. Heeh. Tuh busan Jero Rio. Oh, Jero Rio. Abang banten. Oh, banten. Pras Pejati. Oh, banten. Sing pes. Si cang nyak sing pes model. Né jeroan yadnya raga maan ngaturang ayah, dia demen atiné. Oh, kéto. Kéto. Pejati. Pejati. Sing pejati tawangi daksina. Oh, to ané utama, dija-dija ngigel mani dia pipis amun ukuran sing dadi. Oh, daksina. Daksina, sing daksina, pala bungkah, pala gantung, macem pitu. Adi bisa pitu? Petén, ah? Nyuh, taluh, bangi, tingkih, baas, canang, duur canangé pis bolong limang kéténg. Oh, artiné dija jeg raga ngayah, sing raga dadi nagih pipis, cukup daksina. Daksina. Di duur canang daksina to, pang misi sesari pis bolong limang kéténg. Oh, cukup pis bolong limang kéténg sariné. Cukup, pang ngeteh pis 5 jutané pang sing makeber. Duh, sing nawang ngelak ké. Pis liu. Pis liu. Sesari, Kang Wang. Sari. Nawang ida sesari. Oh, ada artiné? Sesari. Se. Se sedikit-dikitnya. Sa. 1 juta. Ri. Ribu. Liu. Liu. Oh. Tebusan pejatiné kuda sariné. Not, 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 not. Sing rungu kuda sariné. 2000. Aduh. Ang jalan matan pragina. Yén yang dadi jero mangku maan daksina masesari 2000 ngelan jero mangku. Kuda nagih sari. Mani puan ada nak milih dadi mangku maan daksina pang masesari 1 juta. Buung masyarakat mayadnya ulian sarin mangku. Wau yan besik mangku, mangku nang 11, oh. Belum, besik daging ngundang mangku liu-liu. Nyebut 1 juta sariné kaya munyi klénéng jangé, lemuh, lemuh, lemuh. Oh, lén, lén munyiné? Jangé. Kéngkén munyiné? Ninir, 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 1 juta. Oh, ninir, ninir 1 juta, yan 2000 cara bukan? Munyi kalau seket. Seket, eh? Katos. Oh, kéngkén munyiné? Léklék, léklék, lék. Sakal nyi milih mangku, dan cang ono mangku. Adi ya? Nak sing dadi milih mangku cacat cara dia. Nawegang jero mangku sareng sami. Oh. Sing dadi milih mangku pécéng, pérot, bongol, sing dadi angon mangku. Adi kéto. Jumah tiangé di Runuh, di Sukasada pelih bana milih mangku dalem, bongol mangkon tiangé. Oh, terus éngkén? Bana maturan kucit, kunyit di. Bongol. Milih dasaran, sadeg, sutri, premas, ampura ten dadi nak lengar. Adi sing dadi nak lengar? Ya nak lengar angon premas apin kekudiang nuntun di pura sing nyak kerauhan ané kéto. Adi bisa kéto? Masa ngenceg Ida Betara meserot buung kerauhan. Wang nyacat. Nak lengar jelék, nak lengar to luung. Ya orang luung. Eh, nak lengar to biasané to bos. Bos. Oh, karena ia lengar to ulian memikirkan bisnisnya, memikirkan harta kekayaannya gitu, to bos biasa. Belum tentu. Adi kéto? Cang sangkal sing nyak ngalih somah nak lengar. Adi sing? Ya nak lengar angon kurenan manusia inan demit. Adi ya? Hah? Adi? Kudu sing mangga idup ini tuh. Temu cacat tuh nak bongol jelék, nak bongol karuan luung né. Nya orang luung tadi. Ih, né dia mau lengah. Nak bongol alih pasti panjang umur. Panjang umur. Ih, jumah cang di kampung tuh di Pancoran. Kéngkén. Oh, ulian bongol, ya ban ragané tuh umur 50 ada mati 60, 70 betlah, ragan mungkin 100 saja umurnya sing mati. Sing mati. Ulian bongol. Sebabnya kéngkén. Setiap dipanggil Tuhan dia tidak dengar. Oh iya, nak ada di kal mati dipanggil Tuhan. Kan kita orang telah dipanggil Tuhan. Nah, jangan takon teh ngeno Tuhan nih. Ah, ai. Da ilah-ilah nganti ke ija dane ke Jawa, ke Lombok nyi nyuun pejati. Kija daerah ngalih Tuhan, Tuhan, Tuhan. Tuhan tuh dini ngoyong di telapakan limane dini. Bo masa ngawag, Gen. Dini. Ne tolih. Buka. Entengang. Eh, adi colén pos. Telapakan liman ini menek gunung. Apa menek gunung? Mendaki. Daki gitu kan cuma daki. Entengang. Oh. Di kali garis liman ini luung nih. Oh, luung, oh. Luung, luung. Nih, ane motong lima nih luung. Oh, luung. Ada artinya dong. Ada artinya. Apa artinya? Umur 60 tahun nyai sugih ngrepet liu nyai ngelah pis. Bisa ngelah vila? Liu. Kebun kopi? Bek. Deposito? Liu. Yes. Uling ben manis suud ngigel liu ngelah pis, telung karung ngelah pis. Ih, yes. Suud ngigel. Siap. Kalau ini garis ane menek tuun jelek. Apa jeleknya? Umur 50 bangke. Eh, pidan cang sugih sombong kan. Buktiang malu maro ya cang nyak nen malu. Ini lalu ada takonin deh. Ini lalu beli. Ngomong deh, gus, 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 gus. Nyalé nyi. Né beli tukang kéné. Ampura beli, sira pesenan beli. Sing ladan. Sing ladan. Ini adi pelit dadi kolone cicing. Eh, mesti cicing. Nah, di Buleleng mula gitu. Eh, sing aku sing ladan. adané? Nyén adané? Mary. Meri, Meri, Mary. Cicing di Mary. Nah, ané pidan dadi, né jani dadi. Ané pidan busak. Ah, ané jani. Onan peragat. Mondrés, mondrés ada di dombo, nyén. Sing olih lima kan? Olih. Oh, sini ya nih. Wih, langsung bosin. Sing nyén ada? Seken. Oh, nyén ada? Sing tawang. Bapak, mani wayang di Bapak. Lalu saya ke Bulelengnya. Durhaka gati. Nyén adané beli? Dono. Seken, uluk-uluk nah salang Betara yén bani uluk-uluk. Asal uluk-uluk ben sek. Nyén adané? Sama jalan aku. I Wayan Bagus Dana Arta. Seken madan kéto? Oh, i Dana Arta Dana. Oh, Wayan Dana. Coba tingalin lima. Yang dot membuktikan munyi dia nih. Oh, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Ada, ada, ada. Yes. Ada di limané Beli Dana Arta, ada, ada. Ada apa? Ada. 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 Ada apa? Ada bubul. Ah, kedang bubul. Yén di telapakan lima Beli Dana sing bubul. Apa Dana? Batu akik. Menyama. Buktiang malu yén mabukti mara cang ugu. Dot. Dot. Né, pejati dini tunasin dija malinggih Tuhané. Aduh, Betara nunas lugra tiang dija Tuhané malinggih jani cang muktiang. Tatakang lima nyainé. Ngidem. Aluh san bakat milah matirta yatra, eh. Buka. Ngidem. Sing dadi ngintip. Asal ngintip ben sepang mulih angkuk-angkuk nyi. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Duduk. Buka. Tuh, kéngkén tuh. Ini belusan. Belusan. Oh. Ini nih. Ini Tuhan ya. Ini betuhan, tuh belusan. Eh, léak. Ada léak orang, Cang. Oh, di Tuhan di telapak lima tuh lék-lék siapa besik lima nih, besik sing siapa nengken belusan lah misi ya ini sing misi ya Tuhan. Bungut nyemek takon ané alé nyén Tuhan. Sing Tuhan, Tuhan bungut cicing ni. Bungut cicing, sugra ada geruduk ada timpal. Ada geruduk. Kemo timpalé jani kaukang. Nah, saja-saja lo. Pang jangkep ayah-ayah lo muani sing ada timpal ni magurudukan ada munyiné timpal. Apang ada ajak dini. Nah, pang ada ajak mabligbagan sing kéto lo. Né ramé munyiné di jaba pasti nak ngayah né. Pasti. Boné belén. Lén boné, oh. Bo lawar. Dasar pragina pasang layar. Lawar boné. Apa? Itu ni malu payasin seret gitu menek limané Déwa Ratu. Kéngkén. Sipané mau sudah cekuh. Swastiastu atur titiang. Magending masih celontok. Oh, gending. Énggal pesu, Yan. Éngkén né bagus né, pesu tekoné. Oh, pasti bagus, oh. Bagus. Oh, sedap. Duag nyikel. Lidah! Sak, eh. Idup, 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 Apa idup? Idup, idup. Lino, Lino. Nya aja Lino. Idup. Rada nak Lino, dia Lino jadi dia. Ipuan Lino, eh. Oh, Lino ipuan. Adi mara magejeran. Ah. Né malu. Udah gak ses, ses, ses. Sing né malu. Jelema né. Cang nak uling Badung mai. Uling Badung. Uling Badung. Begitu timpal cangé malunan ngigel. Oh. Jani pragina senior aja dini ngatur ayah. Sangkal men kal ajak ke ngigel, bos pun mapayas, dia medem. Kiat matan dia. Paling lah, ngigel, oke tuh ya, sing ada cang dininya kal ajak mesum ngigel. Ulih. Ulih, kuari. Nah, besuut makemit jani ngujang, abu kekemitin bin. Cang, coba Pada tepuk jelemané nah. Inget. Inget cang. Inget nyanyian. Eh, ada. Asal inget cang, ajak timpal cang. Oh, gitu. Ada anak gedé. Gedé. Gedé nawan ya. Sing nah Madé, sing Gedé. Oh, Madé. Madé. Duduk, duduk, duduk. Lihat kamu ya. Lah kamu, lah kamu tuh kamera tuh, Ci. Nah, dini galang. Ento. Ento. Ngenah, ngenah cang mani di YouTube, eh. Nah, nah. Nah, muan ini banyak. Banyak. Uling jam 1 cang mapayas. Mapayas. Mara cang setang duri rena pesu. Nah, sing kéngkén waé raga ngaturang ayah dia mekengan sing. Yang penting man ayah. Gitu. Yang uling joh mai ngaturang ayah sing mekengan. Uling ijo. Uling Buleleng mai. Buleleng ijo. Suka sada besok mulai jadi dia. Di Jan Banyuwangi itu. Eh, bunga cicing joh. Joh. Lihatmu. Oh, ditu. Harus melap kemu. Harus. Tadi muan cang gén foto ditu, cang. Ah. Ija kali tukang syuting gitu. Bagus, oh. Ah. Beli. Ini mana beli? Seret, penyingakannya ngikut. Nya, nya, seret tiang beli, kenyang beli, bagus beli. Beli, kenyang mana beli. Beli. Eh, jenang, eh. Iya, ket kurunan cang sing milu, Pak. Kecak kutang cang di Badung. Lo, lo, atin cang ngigel mai. Pidan, pidan sing, pidan angkonang dini cang nganten. Jadi gitu. Oh, aja, panak jero Penyarikan nika. Kula. Nyén adané, nyén adan? Nyén adan Ayu Wilda apa adan itu? Ayu Wilda. Oh, tunangan cang 1 tahun 7 hari. Ini Ratu Betara. Ayu Wilda, Ayu Wilda. Eh, éran cang Ayu Wilda, masa né kéné-kéné nyaén Déwa Ratu? Iya, nak biar goban cang kéné dompét cang nak tebel. Misi pis. Sing. Mara kemu kadén pis isiné dawangi. Oh. Mako. Sing, sing mako. Mana apa tuh? Pun. Ini cang makan sing mayah. Pun cang bang. KTP cang matahan gitu. Pis cang éran kan. Sing kén Ayu Wilda tuh cang sing habis pikir. Nih, nyak ajak matunang Déwa Ratu lemo kéné. Nih, nganggo bin 7 hari to. Nawang. Iya, nak kéné ceritané bin 7 hari. Nambah bin 7 hari to. Engké. Nah, suud to ceritané, ba 1 tahun to. Begitu. Bin 7 hari to. Ngalinang cang tunangan sing maan. Sing maan. Sing maan. Nyén tano cang. Sing bang cang mémén cang. Sing bang. Sing bang. Andén ja biasa. Kula di Badung cang ayo gitu. Oh, di Badung ayo. Oh. Pas ilang warisé. Eh, tawang. Yén suba kéto modél berarti jelema mérekné PTT nih. Apa tuh? Pental titik. Wéh. Kali yén cang udah nanya itu cang sing banyak. Adi sing. Begitu gobané maketelun lablab sing lembung. Daripada ngenyain nih, kan ada kameramen nyain. Sedang bagus nih, sedang. Sedang. Oh, nawang sedang. Apa sedang? Selem denges. Sorry, Beli. Anggon tiang bercanda kan. Beli mani aja kamu mitra. Woi. Bunga cicing nih mau mitra. Bermitra, bermitra tuh, dagane nyorot, aku ngigel. Tawangi sukseman memitra, weh. Apa? Cang sing nawang matakon nyak nyai. Lengoh. Ngayah, ngayah, ujang bisa, coba ngayah lu. Édéng Cang bisa. Sing bisa. Uling Badung mai, édéng ke bisa. Ajak timpal ada mai. Ngajak timpal. Oh, timpal ada. Beli, mai beli. Pasti bagus, Beli. Beli. Lebih bagus pasti, Bo. Ini Bu jelek berarti yang bagus Dorian. Ah, Dorian. Beli, suang ibu ci beli. Sing pesu kempesang cang ci beli. Adi cara montor misi kempes. Ah. Bah, berarti timpal ciné nu meju tuh. Wéh, ciplakan bungut saya wéh. Mémé Déwa Ratu. Oh. Apa pesuné? Aduh, Déwa Ratu. Eh, nén malu. Mih. Mih. Nén. Apa nih? Adi bubul pasang nih. Nén malu. Nén malu. Né jelema né. Mih, cara talenan indeng mah. Nén tolih malu. Batis apa umbin sueg tuh? Sing umbin sueg tuh. Apa dah? Dadua mah bungut. Cén. Mana bungut besik ini tuh. Buset nih, buset. Oh, bisa ngomong. Kadén cang gentong. Aduh, ya ampun. Terus jadi kaos kanti ngamah kayang plastikné sama ci. Seduk basangé sing baang nasi jak panitiané. Eh, iraga ngayah da ngitungang basang seduk. Melajah tuyuh, melajah seduk, melajah sing maan apa tawang ci. Aing. Klek-klekan ngitung. Melah seduk basang kudiang. Ento tuh kamerané sok. Saking ngitungang basang seduk, ngujang bisa. Panitiané, tuni liu gati nampa céléng kali cék sing baang nasi raga, aduh. Aduh. Perang beragang be mani né. Beliu nampa céléng nak kalau ngono bén banten. Men kuangan céléng ci ja milu matampah besi. Eh, guling 50 nampa. Hah? 50 nampa guling. Eh, 50 apa? 50, 50 ukud. Oh, 50 ukud. Cang bingung, bani ngujang bu guling tampah. Belebeng tuh. Terus guling koné tampah. Kucit, kucit. Kucit. Sing ada nih gedé. Eh, sing Pak Krisna ngalih céléng. Gedé-gedé céléng. Nu nganggeh panitiaan itu liwati. Sing kéngkén. Gratis, Bang. Gratis. Cang nyamin. Berarti nyumbang ya. Harus pada ngejengit ané mokoh nih lo. Mungkin. Ternyata calon. Calon. Calon laki-laki. Hei, manusia! Hei, mai, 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 mai. Dini ngoyong cang takut. Dia orang manusia, manusia ben cang mulih ke Buleleng takut. Jaga di tudi malah cepat di. Calon laki-laki metik. Metik. Oh, tanpa gigi bekeles giginé. Nah, nah, batas kéné nah, pangnya adung sih gitu. Gedéng jani mah gedéng. Ah, ah. Apa gedéng? Sing, cang malu matakon kayak. Apa tuh? Ah, cara jani itu kan romantis sing bisa rayu cang, rayu ci. Enggak. Hai cowok. Hai. Eh, bapakmu, bapakmu tukang ojek ya? Kok tai? Ah, bungut cicing kok tai? Men. Kok tahu? Kok tahu? Ah, tuni dangin tabrakan bangko. Bangko? Ményé nulungin. Halo, cowok. Halo. Bapakmu jualan nangka ya? Kali nawang. Bungut ini gebuh. Sila maren lebuh. Nangka gebuh. Sing. Men. Nyangket. Nawang artiné nyangkat. Sing. Nyangkat. Apa artinya nyangket, eh? Kenyang mayah 50. Sing ngelah pé 50. Gratis sing tadi. Nganggo, halo-halo ke nganggo. Dot, nganggo. Perjuangan nganggo. Bani, Ci. Bani, Ci, kéné kéto. Sing bani. Bisa magending, Ci. Coba magending. Sing bisa. Weh, blake cang gending dangdut, cang gending apa bisa? Ih, lek, lek. Coba, ati. Coba. Coba lu, Rai. Eh, magending dia munyi kan, magending kan. Eh, cang milu KDI tuh. Lagu dangdut cang milu. Oh. Dan ya, magending cang, eh. Sing. Sing mulih, Cuk, cang. Nah, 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 nah. Gending cang. Pacar dunia akhirat. Begitu. Kéngkén tuh gending nih. Oh, pangral tuh nak lu. Artinya nyai ibu mati yo. Hah? Men dunia akhirat tuh. Hidup cang di mati orang, Ci. Oh, nu hidup. Ada cang mati. Maksudnya pacar itu pang baik untuk dunia dan akhirat. Oh, gitu. Johang, Johang. Cang mami. Pang materik nih. Pang konyang anak itu. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, saya mau bawakan sebuah lagu, lagu dangdut dengan judul Cinta Dunia Akhirat, Pacarku Dunia Akhirat. Nah, siung judulnya. Ci, men bisa, Ci, dadi penari. Ah. Cang penari, penari latar. Tari latar. Cang ibing. Hah? Cang ibing. Adi ngibing jogéd. Oh, jogéd. Ah. Penari latar, penari latar. Cai setrum siang nah. Adi setrum. Mana apa sing mati dia, Cang? Hari ini saya umumkan pada pulang pada bintang dapat aku milik. memiliki seorang kekasih. Ngeling, yén magending dudugang magending. Né nyemak. Aduh. Né kéngkén ngeling. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Batis cang jek-jek né. Lék-lék timpal magending jek-jek. Tawang batis misi mata sing tolih naké. Batis apa misi mata? Tuh. Batan batisé. Né ci nawang batis apa né? Batis nak sugih. Adi kéto. Sing taén nganggeh. Adi kéto. Selalu bayar cash, cash, cash. Sangkal yén nganggon hand body benehang. Apa ada? Hand body merek Citra ngon. Betul. Mentu Black Magic ngon. Selemek patih kikilnya itu. Ci ngoyong itu setrumé bisa. Nah, duét, duét. Pokokné jani kéné nah. Ci was, ci sing bisa. Duét ané ajak papat tuh. Eh, bungut, duét jak dadua. Oh, yén ajak besik? Solo. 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 Yén ajak dua? Duét. Duét. Yén ajak telu? Trio. Yén ajak papat? Kuartét. Yén ajak lima? Meceki. Yén ajak 100? Banyak ngabén masal. Duét, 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 duét. Laguné Dék Ulik ané judulné Dék Arya tuh. Cang ajak nyén. Hah? Koné duét, cang ajak nyén. Tepang liman ciné. Ci muani-muani, ci muani-muani. Oh, cang ditu. Nah, cang dini. Gendingané dangap-dangap. Awas ci sing bisa nyongap nah. Aduh Beli, guminé panas gati. Sing lemahé petengné masih ongkeb. Yén masaput pesu peluh malepeh. Yén malalok jejehin rebut buyut. Apa buin latuné galah-galah, ya mamilih-milih kang ngaé barah. Suba tawang laguné galak-galak, ngujang adi macelana bawak-bawak. Kéngkén, Win. Saja. Sangkal busan. Lagu jani. Hah? Lelekekané amah. Lagu jani. Lagu jani bungutné bujuh-bujuh. Celana-celana. Nah, nyanyi coba gending aja di Dian. Cang ba sing bisa. Yén tiang dadi punyan cempaka ané miik. Iya. Yang engké nyai kerauhan. Cangkar dadi dangap-dangap né. Macam orang dangap-dangap bisa mekaé. Bekesnya apa? Itu, itu dangap-dangap apa, Bang? Dijang, dini. Oh, dadi dangap-dangap. Dadi dangap-dangap. Ah, kéngkén dangap-dangap, Beli. Nyelep. Pék. Eh, adi nyelepék. Makebar nyelekap sing misi pék. Oh, gitu. Ah, cumanan. Makebar. Ah, udah itu, nah, udah dini. Nah. Makebar. Nyanyi, nyanyi. Misi sing pék, yén kecek, mara di témbok nyelepék. Yén dangap-dangap nyelekap sing misi pék. Jangan lepék, nah, cumanan, cumanan. Yéning tiang dadi punyan cempaka ané miik. Tiang lakar dadi dangap-dangap né. Dangap-dangap. Dangap-dangap, eh. Kéngkén busan. Wah, ini ngadang makebar sing misi pék. Da bilangin pék. Men apa orang cang? Orang makebar da jangin pék. Oh, makebar. Nyelekep gitu. Sing misi pék, nah. Makebar nyelekep. Tadi lu, Cang. Sing ada cemburu nyén. Depan cang sing selamat mulih. Sing nyelekep. Di bangkiang adi, ocer, ocer, ocer. Adi wék-wék. Eh, megini ngigal sing mesikat. Sing, sing lah sikat, Cang. Kucingnya mau bawa WC. Ci, ci ngundang itu ngisi adegan, Yan. Ya. Masaut, naké. Kiap, kiap. Cara toké. Ci, ci, jadi, ci, jadi, ci. Duduk, duduk, duduk. Jawab dengan cara. Luung, dan apa lu? Mana nyelekep ini wak moko, kéné srét. Cara guling metusuk, no. Eh. Mara yang mau jujuk maderet kéné jak dua. Hah? Nyak luung. Luung? Oh. Makan aso. Anéné yang di kelas yéh, oh. Ah. Anéné nyak cara Aqua ané ji 4.000 to. Ah, mana? Ané 4.000. Anéné. Engkén? Cara galon. Yén alih di jalan raya. Ah, ah. Né cara batu kancing. Ah, batu kancing. Ané tegehan. Apa? Kain cicing. Ada tutukang gedé, tutukang gedé. Ci. Yén tiang dadi punyan gedang renteng mabuah emas. Gedang renteng. Yén suba ada gedang renteng, pasti nak nyalonarang. Wéh. Aduh, aduh, aduh. Ini dong. Dadi apa dah? Dadi apa dah? Dadi apa dah? Luluk. Ah, celuluk, celuluk apa? Kejengan, kejengan sing mapeta, mapeta naké. Luluk polos. Mama, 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 nggak dadi celuluk. Memunyi celuluk, eh. Luluk sing bisa ngomong manusia. Men kéngkén? Manus. Eh, adi manus? Men. Celuluk apa manus? Manusia gitu. Manusia gitu. Nah, jumunin. Dé jumunin. Bin jumunin, bin cepah bangsa. Yén tiang dadi punyan gedang mabuah anget. Tiang kal dadi dagang rujak né. Celuluk né. Ah, kéngkén celuluk, Beli? Eh, yén celuluk sing gitu. Mana kan? Celuluk pasti kejengan. Yén cara cai, ah, yén celuluk, celuluk utang. Eh, cang berpikir keras mara mau nolih Wayan gitu apa? Berpikir cang keras. Kéngkén? Kéngkén ya Bapa Narjo pidan pun main nih. Adi tawang bapané. Dija lakon, dija lakon kak cang terus ke pura. Timpal cang jadi kontak tadi pidan. Gitu. Oh, dia sih, tadi ya, pantes gitu berarti sih. Engkén? Main bodi, sedang beli, gampang. Ais, gampang. Beli. Iyalah, Pes. Sing, iban beli. Iban. Indomaret, Pak, ini, tang ini. Mbak, ngoyong limané asal ngigel, masa ngomong ngilak jit ya, lagi. Rek, Ci. Cang tumbén ngigel. Jit cang belus. Mama jangan suruh ngigel, benyah jit ini. Bisa. Ning ranang baul nih. Itu dong, makanya itu, nih, gemul pasti dua, makanya. Makanya, malu aku dulu, ini aku. Kuluk. Makanya, makanya. Awak kena apa aja bisa. Sing bisa magedé. Nah, wah. Sing bisa. Adi sing bisa. Jak pragat sing bisa. Eh, contoh ini nah. Nah, magedé nyak dua. Ci magedé nyak dua. Ci magedé. Orin ya, orin. Apa kuningan cang? Ini apa? Apa? Nguruang cang malu. Misi nguruang. Misi nguruang. Bagi nang maro. Bani maya. Bani, bani maya. Bani, bu misi amplop busan tuh. Pis bolong. Pis bolong tuh. Santap, santap. Oh, pis bolong, jangan nanti. Udah usan, udah usan. Ada pis bolong si Ante. Langsung. Oh. Iya, pendem gitu, Nyak. Langsung, Nyak. Ya. Oh, cang pendem gitu gitu. Oh. Oh, ci, malu contohin, malu cang, yang cang ada nak nyontohin, cang kena becang. Gampang. Ci contohin, ci malu matanem malu nah. Begitu. Ada cang udah. Gampang tuh. Orin magending, sing keramang. Mending apa deh, Bli? Cicang kenin po, Bli. Ninggalin pesuut nih, Bli. Eh, aduh, maluan. Belek cang nih, Bli. Cang sing bisa. Aduh. Eh, jani nah. Alit-alit ning nih. Kalau jani tiang ngebon benjep ke bayah. Pang nawang lek lemone. Minggir, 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 minggir. Nyanyi, maju ke muka. Dua tambah dua. Man, empat maju. Mana dia aja lima kali. Nah, jam 4-4. Cewek, cewek, cewek. Ayo, saya yang dapat hadiah. Ayo. Maju. Maju, maju. Manpis. Manpis. Ya. Si kecil cantik mau? Mau? Ayo dapat hadiah. Nih, Nyak, kena muka, Ben. Dah gugu we, orin malu masang pis nih, mara gugu. Pis ini di tengah tas, ya. Benjap. Tenang kan, mencang si Ida Maya ada jero Rio, eh, jero Rio. Takon ya nih. Ah, cang takon. Hah, takon. Gus, Sira adané? Madé Ari Purnawan. Kelas. Adi foto aja adan cang, eh. Adan cang ketua masih. Pasti apa mémén cia? Nyén mémén cia? Mémén cang budak. Kelas kuda? Satu SMP. Oh, satu SMP. Adi gedé, ranking gedé kuda, SMP. Ranking kuda? Ranking kuda, Man? Oh, nu ngali-alin di rumah. Kecak ranking deh. Madé Riandriani. Madé Riandriani. Kelas? Kelas dua. Dua SMA. Cantik, mau? SD. Nggak apa-apa, dapat hadiah nanti ya. Kelas dua TK nih. Oh, makanya asal takonin ranking berdua lu rankingnya koyok. Mana nyén ada bé Ratu, mudah-mudahan ada deponya cara bebotoh kalah. Nyén adané? Aduh, ngerepet. Kelas kuda? Kelas empat. Kelas empat. Ih, itu ngapa-apa betul. Man, ranking kuda? Ranking 12. Wih, ranking 12, muridnya pasti 11. Jadi ada pertanyaan. Ah, tapi di sini nih, dipasaut. Tapi cang berpikir. Oke. Pada nepuk nih. Nyén san adané? Oh, Kadék Dwi. Wih, baru makemikan, kemikné manis. Cunguhné mancung, paningalé jelih, berpikir cang keras. Kéngkén? Kéné bagus panakné, kéngkén bagus nanang, Leo. Woi! Lu nanang lagi. Lu busan malu takonin nyén adané gedé, punya, punya, punya. Nyén dingetnya, Bang. Hah? Gerandong dingetnya. Pertanyaan, siapa cepat dia dapat uang 10.000? Nomor satu. Siap. Ada yang kacil moci, ya. Dengarkan baik-baik. Dengarkan baik-baik. Dija siapé medem? Kandang, eh. Di kandang. Keranjang, eh. Keranjang. Di spring bed, eh. Di bang-bangané. Artiné makejang salah. Ayo, cewek berani satu, sini. Paramean. Cang dadi nyawab. Ayo. Yén cang nyawab di kiapé jawab cang. Masih kiap mujang ya medem. Ci nyawab. Cang nyawab. Berarti ci mangkis ben 10. Kalau ci mayah cang, alu ada cang ayah ci. Pertanyaan kedua, ben sep yén ada nak matakon dija siapé medem di kiap matan nih. Cang nak ngawak tuh di nyak beneh. Siap. Oh, nah. Apa sebabné lelipiné sing baanga batis? Sangkal majalan legat-legot. Apa sebab? Karena misi tulang. Oh, misi tulang. Yes. Karena sila batis. Apa sebabné sing baanga batis? Jawaban yang betul. Yén lelipi baanga batis, batisé cotul. Né batis, né batis tot kéto atas. Cang lén matakon cang. Nah. Akuda cicingé mabatis? Akuda kuluké mabatis? Dua, papat. Wah. Papat. Dua. Tadi dua. Coba, coba di Banten ada cicing malima. Eh, kuda, kuda, kuda. Papat. Papat. Ah. Nih. Papat. Papat. Dua. Iya. Yén ada cicing mabatis dua, cicing ngencuin sendi. Lo ada nama, oh, aku dus gitu. Yén ada cicing mabatis kutus, sing cicing dempet. Salah, Unyus pelih jawabné. Jawaban yang betul, manis saget ada nak matakon, akuda kuluké mabatis, makejang. Makejang kuluké mabatis. Ada papat mabatis, ada lén sing mabatis. Ah, jadi halo, jadi halo, halo, halo. Halo, halo. Apa suka hadiah jangan? Nah. Ngomongnya cuman telu. Telu. Cengkeh. Bisa kan? Cekuh. Kencur. Nah, diulang tiga kali. Ini cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur. Nah. Jadi, cengkeh, cekuh, kencur. Nyén ada? Madé Ari Purnawan. Ah, Madé Ari. Cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Diulang tiga kali yang keras. Cengkeh, cekuh, kencur. Cepat. Cepat, cepat. Cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Cepat. Cengkeh, cekur, cekur. Wéh, adi cekur, cekur. Adi berusutan, adi. Ah, nek gangnya nada, Cak? Adi siap, nah. Cengkeh, cekuh. Oh, Madé Rian, Madé Rian. Ayo, Dék Rian. Cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Satu, dua, tiga. Cengkeh. Cepet nak cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur, cepat. Cengkeh, kencur. Adi cekeh. Adi cekeh. Aduh. Adi cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur. Ya. Satu, dua, mulai. Cengkeh. Mana orang cengkeh, lek-lek pesuntut. Cengkeh. Cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh. Adi kencur, adi. Aduh. Di sisi kencur. Eh, sing pesu adi jani ben pok kan mikir suet. Pak gamelan, eh. Ha, jani lomba goyang. Ayo. Termasuk cai jak dua. Mari, Thomas. Lomba goyang. Ha. Goyang nyén paling hot. Mana dia? Tetap jagonya. Bis. Dia. Bis. Tapi ingat, setiap kali lagu berhenti mereren gending stop gamelan, kalian sing dadi bergerak, kéngkén ja posisi harus kéto. Nyén bergerak nanangné kena denda. Bang, ingat, instruksi goyangnya paling bagus, harus goyang hot. Siap, Li? Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Ayo, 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 sing dadi kipak-kipak. Nyén kipak-kipak ben siap majalan mulih angkuh-angkuh. Ngoyong, sing dadi. Ngoyong, sing dadi kipak-kipak. Cuki caki, cuki caki, cu. Bergerak. Kereta berangkat. Cuki caki, cuki caki, cu. Hatiku gembira. Né selalu anu gerak kéweh, nengkleng cara cicing ngecuin cendi. Sel, sel, tolih jatuh. Cara bedogol di zaman dalem. Cuki caki, cuki caki, cu. Hatiku gembira. Cuki caki, cuki caki, cu. Hatiku gembira. Ento dong, oh, selalu nengkeleng, Mbak. Pasti ukana gaé bapana nengkleng. Stop. Stop. Nah, né paling nyunggung goyang. Artiné yén kéné goyangné tawang nyi. Kan. Nanangné beler. Adi beler? Lu goyang ya ke méméné sing ngubetang jalanan, panakné teka, yes, yes, yes. Aduh. Aduh. Ben siap, belakang nah, iwang hadiah jak dulu nah. Heeh. Ya, ngebon, ngebon malu benjep siap, nah, ya. Selek-selek ngajah. Nggih. Nah, belajar yang rajin harus dapat juara. Birai. Engkén. Anak suba yadnya suba pragat. Yadnyané sampun pragat. Nah, saja, saja tolong. Ané jani madan apa adané yadnyané té karya agung ané ada dini, di Kayangan suba madan pragat. Melaspas kantag linggih sareng sami. Karya agung ngenteg linggih melaspas meneng pedagingan. Apa adané misi musaba sing kéto sampun margi antar. Sedurung titiang lungsur pamit. Inggih Ratu, Ida Dané Gusti titiang, Suryan titiang, Jero Mangku Panglingsir sareng sami. Sedereng titiang nglungsur mapamit. Ten lali titiang nglungsur geng rena sinampura, sinah makuéh ring sajeroning titiang aturang ayah, makuéh sané nénten manut ring sajeroning arsan Ida Dané sareng sami. Ten lali titiang nunas kalungkung Semarapura. Kirang langkung sinampura. Kabesaké negain pespa. Artiné. Terima kasih, sampai jumpa. Nggih, sinah bantuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om.